Parlamentario Mervin Wyatt-Ras tambe tabata presente na e workshop di señor Choi. Actualmente señora Wyatt ta politico, pero e ta sali for di e mundo social y tabata guia hopi famia den diferente tereno. E parlamentario ta haya cu e tipo di iniciativanan asina ta yuda hopi nos di nos expertonan den e ramo aki. Na aña 2000 tabata tin un curso caba cu señor Job Choi a yega di duna na expertonan den terapia di famia aki na Aruba y esaki a yuda hopi den diferente aspecto. Awor cu el a duna e curso pa hopi hendenan den veld, den veld social, y e ta hopi bon pasobra cu e ta siña e tur e profesionalnan pensa systemisch. Dus en bes cu bo ta wak solamente un problema, anto bo ta bay puntra kico ta e problema, ki ta e motibo di e problema, bo ta bay wak e relacionnan entre e personanan cu bo tin bo dilanti. Kico ta nan e betrekkingsniveau, kico nan ta bisa otro, kico bo por laga nos bisa con bo por influencia esey door di laga nan mes bisa na otro kico nan ta pensa. Anto eynan e ta un medio hopi fuerte pa bo por trece cambio ora cu tin relacionnan, por ehempel den echtpaarrelatie, problemanan di pareha, problemanan di mayor cu yiu, di problemanan tambe te hasta huiselijk geweld. Nos a papia hopi di huiselijk geweld, unda por haci uso di esaki, unda cu na Hulanda, por ehempel, tin e ley unda cu nan ta saca e persona cu ta comete e violencia domestico for di cas durante 10 dia, pero e ora hulpverlening mester bin na vigor. Dus e persona mester haya guia y asina bay back e ora den situacion na cas. Dus esey ta algo hopi bon cu bo por usa akinan, no mas cu mester traha hunto. E ta rekeri hopi cu profesionalnan ta, tur e cabesnan ta na nishanan ta den mesun direccion, traha hunto pa bo por logra esey. Loke cu señor Job Choi a trece padilanti ta hopi amplio y por traha cu diferente organisacionnan tambe. Hasta manera cu yu por trece padilanti den politica, cu e tin contacto cu diferente politiconan pa duna nan feedback over di nan funcionamento, comunicacion pa cu otro. Dus mi ta kere cu e ta algo cu nos por haci hopi bon uso di dje y mi ta spera cu tin mas di encuentronan aki tambe pa asina nos hendenan profesionalnan tambe por traha mas efectivo, pasobra e casonan cu bo ta trata, en bes cu bo ta dura añasnan cu un caso, tin hende ta hopi sessions cu un caso, tin biaha den cinco, seis sesion ya caba bo ta yega na e cambio, pasobra door cu bo ta trata full e sistema. Si ta un famia di cuatro persona, bo ta wak tur den un sala. Si ta un famia di extended family cu tin wela, welo, tur esunnan cu tin influencia den famia, bo ta wak nan tur hunto. Dus e ta un medio hopi efectivo. Segun e parlamentario Wyatt-Ras, na momento cu un trahador social tin un caso, loke ta hopi importante ta e investigacion, haci bishita y busca informacion rond e caso. Si bo ta traha systemisch, bo ke wak e famia den su constelacion manera cu ta. Of sea bo ta wak den oficina, pero tin momentonan tambe cu bo por wak mucha, por ehempel na scol, con e ta den su peers nan, con e ta den su grupo di edad, of den situacion na cas, tin biaha. Locual cu bo ta wak den oficina ta un manera bisa un situacion crea, pero ora bo ta wak na cas, ta full un otro situacion bo ta wak. Tin biaha bo no ta te, bo tene cuenta cu tin asina zonido di bisiñanan cu ta stroba por ta mucha di concentra. Dus tur esnan bo por wak den situacion na cas. Ora bo ta traha asina cu gezinstherapie, hopi biaha ta haci asina den un setting neutral, kiermen bo no ta haci ora na cas, pero bo ta haci den un setting cu bo mes ta crea, pa asina bo por logra e efecto desea. Pero siguramente ta importante pa bo tin e contexto tambe di ora ta vooral ora ta trata mucha, mucha chikito cu hopi biaha no por papia bisa bo precies kico ta kico, ta bon pa bo wak e situacion na cas tambe den bo investigacion pa un caso. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. E parlamentario a remarca cu e parti di divorcio a keda treci padilanti tabata di un manera hopi profesional. Awor cada experto social tin hopi tools pa traha cune, pa cada mayor comprende cu aunke cu nan a divorcia, nan ta keda mayor di nan yiu y esaki mester keda primordial.